Te fariseoetik la sk'anbeyik yil seña yu'el te Jesuse. Los fariseos le piden señal a Jesús para mostrar su poder. Ta sjun Marcos capítulo 8, versículo 11 al 21. Jich ya yal te sjun Diose. Ay talik fariseoetik yu'un ya stsalik ta k'op te Jesuse. Jich la sk'anbeyik te ya yak' ta ilel seña yu'el ta ch'ulchan yu'un k'an yilbeyik yo'tan. Vinieron los fariseos para tentarle, pidiéndole señal del cielo. Te Jesús la sjik' yo'tan yu'un, jich la yal: ¿Bi yu'un te ants winiketik to te ya sk'an ya x-ak'bot yilik señae? Jamal ya kal te ma'yuk seña ya x-ak'bot yilik te mach'atik kuxulik ta k'inal ta ora to, xi te Jesuse. Y gimiendo en su espíritu, dijo: ¿Por qué pide señal esta generación? De cierto os digo que no se dará señal a esta generación. Jich la yijkitayik jilel, cha'och bael ta barco, bajt ta jejch mar. La levadura de los fariseos. Te levadura yu'un te fariseoetike. Te jnopojeletike ma la sna' yich'ik bael swe'elik yu'un pejch nax waj ay yu'unik ta bay barco. Te Jesús la spas ta mantal: Na'aik me k'inal ta lek, tsajtaya me abaik ta swenta te levadura yu'un te fariseoetik sok uuk te levadura yu'un te Herodese la yut. Habían olvidado traer pan y no tenían sino un pan consigo en la barca, y les mandó diciendo: Mirad, guardaos de la levadura de los fariseos y de la levadura de Herodes. Te jnopojeletike jich kaj yalbey sbaik yu'un: Ja' yu'un te ma'yuk waj kich'ojtik tele, xiik. Te Jesús la sna' stojol te bila la yalbey sbaike, jich la yal: ¿Bistuk ya awalbey abaik te ma'yuk waj awich'ojike? Yu'un ma to k'oemuk ta awo'tanik sok ma to xana'ik stojol. Tulanejem te awo'tanike. Ay te asitike, ma xawilik k'inal a, sok ay te achikinike, ma xawa'iyik stojol k'op a. ¿Yu'un bal ch'ayix ta awo'tanik te bit'il la jpukbey 5 pejch waj te 5000 ta jtule? Jayeb moch noj awu'unik te sobraile, xi te Jesuse. La yalik: 13 moch, xiik. Sok la yal te Jesuse: Ja' xan te la jpukbey 1 pejch waj te 5000 ta jtule, ¿jayeb moch noj awu'unik te sobraile? xi. La yalik: 1 moch, xiik. ¿Bi yu'un te ma xk'ot ta awo'tanike? xi te Jesuse. Bueno, ja' nax te ya kiltik a me ne, a xan ta yan vuelta. Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.